Thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Chwng phailaikha Malbasa VC Gotiram Parao. Ro chini six families ni 13 voters, 13 voters tini BJP yok kaiye chini Tipra Motha Party ba thaha bubagrano ha iye joto chumai phaiye mai phaiha. Chwng borokno kha bai khuk bai khe lamsao. Bwrwi kheno chwng ro singya. Joto no twma Malbasa elaka plus joto Tripura o joto BJP rokno, BJP ni durniti no chaya hiye siye, CPIM rokno, CPIM rokno chaya hiye siye, tini yak kaiya bubagrani loge rini bai bangma call khe pai tongo, chwng bai jugdan ri pai tongo. Aboni kheye chwng biskango pho kwrak khe no chini bo thano kwrak khe no chini maithai no tibi nai. Hambai ang kha bai khuk bai khe tini je 13 voters, six families ni je phainai rokno kha bai khuk bai khe lamsao. Bwrwi kheno chwng biskango pho kwrak khe thanglainai. Khakchang. Jal Jeevan Mission para para o twi sawrima pipe snam snam ye ekdom tap bai khe para para sawrima kuti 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 rang. Kintu tau jora kunu ha para o jora para sok sok ha. Twi nungma bebosta de ha robo. Hwnkhe wngya khe Jal Jeevan Mission ni aswk kuti kuti rang jang thala. Bo abo jaga o pipe pho pho ha, tap pho snam ha. Twi khe tabo sok phaiya kho. 2-3 bosor, 4 bosor pai tongo. Hwnkhe abo rang doi, abo din khe, abo scheme di khe kuti kuti rang borok cha tongo. Kwrha kwrha nungo Jal Jeevan Mission aswk aswk kuti, aswk aswk budget complete hiye signboard si thephaya. Samung khe kubuk kwrwi. Signboard si thepa twinai. Abo di khaiye. Nan paro thepa twi khnale. Kalamate thepa twimi. Twini samung le wngya nale. Beki nai di. Nang se proman nuk to ha. Twi kwrwi man twi mai ha hiye sa tongo. Hwnkhe chwng bo borokno kok tisa nai de tisa ya de. Sring khe de nailai tong sinai chwng khe. Bosor bosor thugra hale ke. Nwng sisi tongo nini o ha ye juge sikhok khe phaiye mani khok khok nango. Tini pho nuruk phiya. Doh tini bai hale chwrai ba. Khlai pho khobai phiya. Doh bo bai hale khalo phi sone. Te bai khok phisa. Bung khomi khomi nini nokni mairung le se asing to ha. Arpho nwng nai tongnai de. Khok thok hiye. Romnai thale bungno. Wa se nainai, waini se nainai, waitham se nainai. Abo pore to naimaya. Thik abo dikhe bo National Party rok bo chwngno lutei cha tongo. CPIM no chwng khaloi naiphiya. Bungno khalok maya ye slai phiya. Bo BJP rok le hade hamno, hade hamno. Bro le khorok kok tomak, tomak, tomak. Sabi tongo bro le hade hamno himle. Omo CPIM ni slai bro se tre tre bara. Chakhuya. Ang bono bo BJP rok chayani bagwi no 2021 o chwng Tipra Motha Party ma tikhlaio. Bubagra waisa ma waisukha. Bupho National Party Congress khe tongse. Bo ma waisukha. Bo National Party tongile chwng Tiprasa rok le chwng twi khukmai siya. Chwng chini nijeni party ma swnamnai. Abo party ni bisingtwi chwng chini je odhikar, chini je khomota rokno chwng saiya ma twibinai hiye. Wngkok bai mutwi bai je rajbari o bung kwchangma khe tung somoi bo kwchangma khe tongma bini bebosta tongo, AC rok tongo, chamani kunu bo kwrwi, osubida kwrwi, kintu bung tao sao mai phaiha rok ma chaiye para para guri tongo. Satung tungma o tini klom tiklaiye himma tongo, mu tiklai tongo. Tini rugi biyari, bini rugi tongo, are pho bung tai mote mthi rok chamai yang tongo. Sboni bo ye, bini kuno obab de tong, bini rang bai guri guri ye bung chini Tiprasa rok thangni hiye, nijeni pocket ni rang bai bung samung khema tongo. Ang bo ye chung, dunia borok no bat thake na, o tik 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 bung, tik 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 bung khe bui kok sami hiya, hiya o. Ar hnale, khe je a kok sa tongno pak bui se. BJP dima, dalal, kokphi, uche kok khe pakwa hiya o, bo party kwrwi BJP dima. Ang bai chung, na CPIM no nainai, na BJP no nainai, na Congress no nainai. Ek somoi le chung IPFT no khathoimo, tale IPFT no chung khathoimai siya. Mane, ek somoi chung ek loge khe phai rilemo se. Sorkar o achuk paimo le, Tipraland ni kok thai abo saya, jati twikhwkmani kok thai abo saya, ulta se, chwngno himpi tongo. আমরা তো Tipraland CPIM এর জন্যই, Tipraland demand korchi. CPIM tongbo se Tipraland no demand khe pho. Khe ta CPIM kwrwi kha hwnkhe Tipraland pho nang siya na ki bini mote khe. Aro khlai tong le. Are pho tao 2 din 3 din age khe election skang. Lagle montri pod sarbo Sukla Charan Noatia. Montri ya kane pho. Thani 4 bosor le tmai saphi ma yang tong abo kau no. Tao election biskang khe saphi tongnai ha. Phainai robo. Jatini mung bai chwngno skang ski khaini nai nai. BJP phainai, IPFT phainai. Miya bo Dewan Para thangye kauma khna ha. Ei, Notun Bazar Malbasa o bachanai ba uchui sle. Bongla pai thangkhe Tripura rok le ses, ye sa bo. Ake sa ami. BJP rok khe tma sabi tong ha. BJP ni bachanai ba. Ato Obindro Reang sle. Chule Reang rok se vote ma rinai. Ro le uchui bases Reang sing tong ha. Mane bulai rin si nai tong ha uchui be Reang no se. Uchui be Tripura no se bulai rin nai tong ha. Khe aboni khe naislema rajniti jodi khe tong khe, chwngbo tha hinlai tongma. Nini bwsa, ani bwsa, chini bwsuni jorao le mwkhang se nailai maya khok thani se. Tao chi se bro, o abo bis yoi tumi. Ei, bo bai bo, ei negle, o uklao di, uklao di, ma sabi tong, ei bole nini boi hanya sa tong. Bono bo sa khna phiya. O tin khe bo thai sa phiya, ei bole nini boi hanya sa tong. Yabo hanya samo kroi, yabo hanya samo le kroi. Abo yoi tine khe yang bo yoi, yang bo yoi, khe ba. Khoti khe to bo dui jona ni khoti tong. Aboni khe, ye tongnai khe CPIM BJP rok. Ei, Reang, ei, Uchoi, ei, Tripura. Chwng khe ba, bui kau no le, ma rele grani se. Chwng chini Bru no se pass ma khenai. Ei, Uchoi no se pass ma khenai. Bung se skang chakri mai na hiye. Miss call bang bang rele o. Competition khe miss call rele mai o. Ko chakri mjang thangla. Mane mai ha khe asu. Joto sikla jalai rano, nogo nogo, mobile phone, smartphone bok nai pho. Keha so BJP bai smartphone boymo, mobile phone boymo de nuha. Nuya khuna le. Boya. Miss call bai chakri mai bo de nuha keha so. Maya. Rega. Rega ni hajira rang no bare rinai. Tak bang khe rinai. Ye brang ai pos mai tang ye kauri khuna ha. 2018 ni pore o ta 2026, 8 bosor running ta o. 8 bosor running ni bisingo bo rega ni rang bari nale duri thak. Rega se kmai kho tha. Tale rega pho se kwrwi kho a. Pai kho se tha. Nja tha le rega ta o. Kwrwi tha le. Khe 8 bosor tomo bai se rega ses. Khe chwng bosor o. Bo bosoro chwng 100 din, 100 din le chwng samung le khema tongo. Abo 100 din ni rang le chwng bosoro le maio. Arpho tole o rega kwrwng thami, rega samung ma tangya thami. Abo rang khausa khosu phose phaiya tha. Chwng aboni khe thungphe o. Bura batta, bircho bura batta rine pho. Maso, proti maso 2000, 2000, 2000 khe ri ma kau. Kintu chwngno bekhe philphi twi ha, buichuk bura chini Tiprasa buichuk bura rok ba, lekha pora kwrwi jaba, bra rok bekhe philphi mi, bo maso 2000 ri mase, 3 mas gap, 2 mas gap khe se 2000 ri o. 3 mas gap ni pore 2000. Abo chini buichuk bura rok khe rija hale 2000. Yang le 3 mas ni pore se maio. 3 mas ni pore mai ma mote hinkhe 6000 mai ni nangya de. 3 mas ni hinkhe. Are pho 2000 chok ri o. Aswk bai chini buichuk bura le khusi wngja. Akhe chwngno philok mi. Chwngno akhe sono phil tongo boro. Aboni khe kwbangma lama bai chwngno philio. Sorkari nok, sorkari nok mai mi, mai mi ma bo. Ang khe sorkari nok mai male kaham no. Arpho je sorkari nok mai mi hiye rang riyokmo. Ang abono gothe ya. Rang tosak bang mai ne no wani mote khe. 1,30,000 maio chwng sorkari nok bai. Sorkari nok tangmani bo ye 1,30,000 bai keha su nok de tangpai maya. Keha bo tangpai maya nok. Apho loan la ye, bond loan la la ye, oro slow la la ye se chwng. Abo nok no complete khe ma huio. Apho rang phe ek loge 1,30,000 pho da, da ya. Prothom kisti 50,000. Abo 50,000 da pai phi khe, teni bad baki kisti mai phi ni khe, nairok thok khe kai phi, abo nok bwskango bacha photo buyok ya hoya khe, abo bad baki rang pho se mai khok ya. Khe chwng thung phi thung ya de. Mainai se khe ba ek loge ri khok di 1,30,000. Abo khe chini bo samung chasuk nai le khe. Sa, sa, sa khe ri tong khe ba, abo 50,000 prothom kisti hapmo bai, nok tangmo pho sa se thangnai ha. Bazar o mui tung paimo pho sa se thangnai ha. Nogo, norway phai pho sa se chari ma nang thangnai ha. Abo bai no ses. Khe ri khe direct ri mai khamo. Kintu borok riya. Sorkarni rang bangma se. Nangkhe borok nok tangmani bagwi borok chwngno 5 lakh, 5 lakh bo rimaio. Arpho riya. Aboni khe chwngno thung tongo. Tao je nokni sorkari nok mainai rok, je complete khe pai hoinai rok, pa bondon eba khe mohai eba jaga loan lapaini ma sose. Abo loan suni bagwi, o rega tongphu le, sase le rega ni rang bai bo supai tongmaio. Tale rega se ma tang khosi, aro pho je rang phai khosi ya. Kemjang ni rang bai chwng sunai. Chwng khe thung tongo. Abo bondon loan sumaya. Loan tongbo ye, ta bangma chini mampha rok, je school o satro satri no lekha phwrwngpai tongnai rok. Onek khnao, loan tongmi, boi paima rang kwrwi, school dress suit rima rang kwrwi, boti rima, fee rimani rang kwrwi. Age bangma chwngno saphaio. Ge chwngno biskang dele no sorkari no riha. Uklok dikhe chwngno phuphlai tei jitna pai thango. Aboni khe chwngno thumphai tongo. Borok chwngno aswk khe thumphaiya. CPIM tongpho chi. Borok chwngno thumphaini bai ma khe tong. Bono bisi thungya kho. Je bisi gorib, je bisi osikito, lekha pora kwrwi rok pho thumphaiya o, kwrwi kangkar rok pho thumphaiya o. Khe chwngno thumphaini bagwi se, borok chini Tiprasa rokno gorib khe pho twi ha. Osikito lekha pora kwrwi khe bo twi ha. Mami khe chwng lekha pora kwrwi siya rwngya si khe ba, bekhe phil tong abo pho chwng siya. Rang kwrwi gorib jaba, o vote keha sulai thingo, 500 taka bai pho BJP sulai ha, 200 taka bai pho CPIM sulai ha. Mokhe abo 500 taka bai tini saha nile ang mai phai hale ma chao. Aswk khe chwngno gorib bo ya chwngno thumphai tongo. Ari phi pho, taole tele thumphai ma jora ya. Onek thumphai a chwngno, taole sojjo khe ma jora ya. Onek sojjo khe ha. Taole chini chwrai ha rok pho lekha pora pori pa ha. Tausa rungsa ha, rungphru ha pa, tau khe chwng protisud laima jora se. Laima. Aswk bosor chwngno lekha pora kwrwi khe osikito khe twimani protisud lanai. Osikito bekhe twiya, abo ma saganai. Keha, ani apa khe teaching khe to master, sorkari master. Chwrai phu ang khe to Holy Cross o pori jami. Private school ba, father sister ni school ba. School o thang khe school kaham aja. O chini ani pa tongo Dipen Reang, bung chwng pal pori laima se Depasora o. Hingkhe school o kahama, classroom o kahama ja. Sa khe ang apani loge o thang jaha bini school o thang berai ni hiye. Sorkari school. Thangma se dorja janla bo kwrwi, doga bo kwrwi. Khula. Horo khe puinsa ha e thupai tongo. Apa sudi khe skang pungkhe je ma phaikhlai gao skang classroom ni. Pungkhe phaikhlai pai pore khe je students rok no ha riye. Brano ma phungo. CPIM ni time akhe twi o chwngno. Aswk khe thumphai omo se. Tei khe chwngno thumphai twima bekhe se ji. Chwng khe chwng to chini satro rok pho abo uansuknai nango. Sorkari school o khe fail se mang phisi abo tokhe. O sasu, students rok lekha pora maya khe chwng le swkang pho onek bubi aha. Chwngno master rok bai sa bui aha. Abo buyokma bai no chwng srungya rungya chwng aswk jora le phai ha. Kintu ta khe tma khe phi ha, ma buya satro no. Fail pho ma khaiya. Hingkhe o mung thaya swi phainai rok pho se. Thaya thani abo fail wngnai rok pho se. Yok ya pass khe pai ma hoyo. Hingkhe class 1 si class 9, class 10 jora le no kosto mosto khe dumsa ya dumsa ya pass tani madhyamik bo le sbo pass khe phinai la no le. Hingkhe ba class 10 jora hingkhe ba do thapai tong hala. Madhyamik bo lai maya, class 11, 12 bo sok maya, college bo sok mai siya khe chakri bo mai siya. Lekha pora bo kwrwi kha. Daiso pore hala, daichi jora sopha. Mung se kama khe swimai graya. Abo bai se, o kendro sorkar, o rajyo sorkar khe tma saphi tong, Tripura o motamuti sikito sro se ta ole. O Agartala achuk achuk ya sapai tongo. Phaidi Tiprasa elaka o. ADC elaka o phaidi. Aipho se nwng samai nai. Chwng bo Tipra Motha sorkar jepho 2021 phai phuo. Bangma school o bench kwrwi jaga o bench twi mani bo ye scheme bangma sna ha. Rang kwrwi rang kom ekdom kom se chini. Aboni simo bangma school o kok ki rok no sna mani bo ye onek motamuti khe ha. Aboni khe chwng ma khe o. Rang chwngno hoya ADC o. Chwngno khomota se riya ya. ADC le ADC snam ri ha. Chini swkang pho chini thwi thangnai, chini je samung tang thangnai rok, Nogendra Jamatia sir song, Drok Kumar Reang sir song, Roti Mohan Tripura sir song, borok betha khe kosto khe khenamo se. Bo ADC no rokha khai ADC snam thlongnai, ADC chwngno snam khwino ha. ADC snam khwnang pho, bo ADC no CPIM rok kongkal di khe twi ha. Mkwrwng le tongo, bahai kwrwi. Thik abo dikhe ADC no twi ha. Jaga le thik ase, bo ADC do hiya khe ri le tong ha. Arpor abono develop khaima, unnoti khaimani rang khe huya ya. ADC no development khaima khe jong hoinai rang. ADC dikhe sub zonal dikhe phaini nango rang. Arpor sub zonal di phaiya mani brom jang dikhe gure ri phi to block dikhe rang hoi phi tongo. Abo dikhe chwngno thum phi tongo. ADC o tao rang kroi. Brang chri tongo ADC o eto taka pathiyese, 6000 koti, 7000 koti rang hoimi hiye. Brang sa tongo mic o khorok tok tok khe. Chini MLA sir jang present tongo. Chini Paul Dangsu sir song brang proshno joma riha. ADC o rang hoimi himo ba, 6000 koti rang hoimi himo ba. Ntoi department o hoi. Ntoi department o hoimi rang. Abo sa chuno phunukdi proman. Abo sa bo proshno le Bidhan Sabha o ma sungya. Allow kroi. Jodi se bui bui rang hoimi, hoimo tongkhe, mamoni nang phunuk rw ya. Hisab mamoni phunuk rw ya. Bui bui rang hoimo tongkhe, ta Google Pay o ang cash rang transfer khe khe, proman tongnai wngkha le. 500 hoi khe 500 hoi a, hangkona su 500 hoi a. Go hode hoi a phunuk ka de khe, dogan no pho are he tikhlai ya, phunuk ha. Ye, o hoi ha, ya khe. Ma phunuk o. Khe ADC o jodi se 6000, 6500 koti rang hoi khe proman koi. Proman sara to boto rang slao la le ye nung mai ang bai rang bok le miya le ki sorkari rang sle. Jodi se ADC o rang hoi khe soi phoi le ma tongnai. Cash memo de masuk, masuk le tongnai documents. Kintu abo kroi proman phunuk maya. Arpor borok khe kok phi sa tongo rang hoi mi hoi mi. Ang bor boya BJP duima kok phi sagrao party ro dunia o kroi kho. Na chakri, miss call chakri, na smartphone mai ha, na bura batta bare ha, na rega tong ha. Je borok chwngno rinai, rinai, rinai he samale moksa bo riya kho. Bangma rang, bangma rang, koti koti rang, scheme snam snam ye borok cha tongo. Kwtal kwtal scheme snamo BJP rok. Je BJP scheme snamo le abole scheme ya, abole scam se. Lama kaham ma soknai. Khe tao nangno, nangni vote paimani bo phainai. Nangno aro, aro, aro sason nungnai rokha aro bai paini chesta khenai. Bangma lama bai ek tungla ha pori phainai. Abono chwng sa sotorko ma tonglainai. Chini bru hwnkhe o rang riphi mi smai ma tongmi hiya bo smaino bo kirilai phio kintu. Aswk bosor CPIM sorkar o achuk tongmo mani achuk phi tong. Phainai smai tawri khwnangnai. Ang CPIM no vote rinai smai ma tongnai. Hinkhe CPIM no vote ma rimo smai nangnai se, smai nangnai se. Abo smai bai se ulta nini jati dongso wng tong ha already. Tau jora je dongso wng tongmo le, abo smai ni bai se dongso o. Bini smai ni mote kaula tongbo se chwng le dongso o. Bini smai no chwng jodi se lai ang khe, smai tangpai pore pho, chwng abo smai no mani ya ang khe, tabuk de wng ya ang khamo. Bini smai ni no, bini smai tangmo no mani bo se chwng bosu jora kuluk tongo. Smai tangdi, abo bini smai no kri ning ya. Chwng asol kri thai le o Ishwar no se kri thai. Bo Ishwar le chini jebo Tiprasa rok no jabon tai chwngno sristi khe hone le chini bo Tiprasa rok kluk ye toni di mchung. Mchung yang na le. Khe chwng le bono se kri thai. Manik Saha no le kri thai ya. BJP no le kri thai ya. Aboni boya, tei kau bisi klau sari, sari phone chwng siya, sipai no le joto se sipai ha. Nutun Bazar Malbasa le chwng nang joto ni phai bai chwng plai nong nai, thanai pho bo plai ha, rao tini pho plai, bo bosor pho plai nai, biskang pho chwng plai nong thangnai. Chwng bubagrani twithemoni bisingwi chwng chini maithaino chwng je khebo se twibinai, je khebo se mainai. Bubagra tongsa, bubagra thang tongsa, bungpho mwtai jaya ba, bungpho bo purthibino yak kaya bai hale ma thangnai se, mwtai chaya, chwng joto ma thwinai se. Ambo ye bungpho omol le maya ba, bungpho sale yak kama thangnai. Bo yak kaya thangkhe, chwngno twithene ma tei bo achainai. Bo habagra dui ma tei khro aphai de phaino. Ale guarantee bo kwrwi. Ambo ye, bo habagra tongsa se chwngle chini maithaino larwi di se. Nwng koto nsa rang nwng pocket o daye chula rwnai, bank o dala rwnai. Jepho ni hak kwma thanai, ni dopha kwma thanai, ni jesu abo rang tongpho, puisa tongpho, kunu lab kwrwi. Ek somoyo jodi se ni ha dopha kwrwi thangkhe, bo tongthai jaga se kwrwi thangkhe, ni abo rang bai twma kam. Ang bai chwng uansuknai nangni se. Tao chwng gorib phung khna, chwng samung tang khwnangma bai, chini phainai generation, chini msu, chini msa msu rok, borokno chwng thi khwnangma, thi khe khwnangma, abo jora se taole. Ang bai ang tini bisi kok sai siya, nang joto ni chipai ha, biskang 12 tarikh o chwng je khebo, chini habagrano kwplai khe nai, omo twi chini o chwng vote diye. Khe bosu kok sai no ang pai re ha, khe tei keha kok, biskang noi, 9 tarik rogo confirm exact musi jago, arphuh nani leader ni singo sanai. Bubagra phainai chini yang Nutun Bazar Malbasa area o. Nang ready tongdi, ha bagra bai malainai, borok bangkhe chwng ma thanglainai, BJP rokno phunuri mase. Ge bosu kau sai no ang pairiha, ha bagra I love tho, chini Kumbara kwplai wngtho, khakchangha. Bono se pass, halai chwng le, bono se pass ma khalai sinai, Jamatia se pass ma khalai sinai, onglainai, yago khe mang thonai. Oh, ake 20 bosor, 30 bosor pore khe, nailai mai kho siya. Uchoi rok Tripura para ni lai mano kisa, ei uchoi rok phaikha, ei ridi ba, ridi ba. Riya rok uchoi para thangkhe, ek somoyo chwngno vote riya, skau si khelmo relai gana, ya khe chwng mai thani yago khe. Khe e bwrwima rajniti jodi se thung tongkhe, jati bai jati danga nanglai thangnai se. Ang bo ye, je bwrwi khe rajniti thung tongnai, political party rokno le, snuha political party rokno le chwng le. Jodi se paro phai tongkhe, saphainai rokbo saphaini chance tongo. Brang la lathe ri hoini nango. Bwrwima political party no chwng encourage khainai ya. Chwng le thang khe thunglai ni se. Mani skau ski khaimi, chwng skau ski wnglai khe, chwng durbol wng thanai, chwng weak wng thanai, chwng nosto wng thanai. Khe tini rogo, ato Bindro no ang haya pho saya, Prono Tripura no ang haya pho saya, brang no hamya sani chwng ya, brang le bekti le borok le kaham se. Are bo brang pass wng thang khe, brang ni itsa mote brang samung ma tang ya. Boni itsa bai samung ma tangnai, o Manik Saha ni itsa mote samung ma tangnai. Khe Manik Saha wngkha de, emon Manik Saha, chini maithai no riya khe kasu tongnai le Manik Saha se. Tabo bung keha soi rikhe mukhyamantri ni power tongo. Bung soi rikhe je chini pa maithai mai phaio. Abo se riya ni se bung. Chwng ekdom rini chwngya. Hwnkhe o Manik Saha ni kau lanai no de nwng vote rinai. Khe ha bagra ni kau lanai no de nwng vote rinai. Abo chwng ma uansuknai. Ro tola o tei jati bacha tong abo le mone khaiya. Boni kau laiye samung khenai abo no chwng ma uansuknai. Example keha tongo, ang suto example keha rini chungo. Thane Hojagri o Manik Saha phai masa ha. Riyang rok Bangladesh ni phaini ye saya. Nukhlai ki joto. Aro sini sago Riyang keha achuk tongya de MLA. Ata Pramod Riyang achuk tongna. Ang video zoom khaiya jai chom ha. Bata Pramod mami kau thaya bo saya. Mkhao nai nami bungkho dukhongo. Bini khong je reaction nai mi bungkho khale agat le ha aipu o. Arpho kau ti sarok ya. Sarok ya. Mani khe bung MLA pod je macha tongo le. O Manik Saha ni boi macha tong le ki. Manik Saha ni kau bai se mangnai. Uklang le no thang le hik tu chi tong na. Bo camera o ta twi sa di please. Sa tong na bo Manik Saha sui le no. Nagra no ye. Aina ro le gi se sa tong na bung bo. Aro biskang khe sarok ya. Khakchangma yapha o. Tini chwng ro thumlaimani karon khe keha no. Kau kaham no salaiya kau chalaima. Kau chainma. Bekhe maja kau no chalainai. Je kunu onusthan ba je kunu kheni thangkhe skang chwng achukya meeting kheye kau ma chailaio. Bekhe khekhe bekhe khenai. Keha Kalibari phungtho, je kunu mela phungtho, jori se organize kheni thangkhe maimi sungthingo departments bo. Mai bauna, maimi baunai mas bo. Ok tainai bo. Hanjulani thangnai bo. Department, department aswk khe planning kheye organize babe. Jate moha bo gulmal wngya dikhe plan kaham khe khe o. Just keha Kalibari ni bo ya. Keha mela ba keha panda ni bo ya. Hinkhe bole na chini keha panda ni bo ye, na khe keha Kalibari, na khe keha mela ni bo ye. Bo hinkhe chini bobisot ni bo ye. Chini thinang ni bo ye. Chini future, phai thangnai chini generation, bwsa phainai, chini bwswk phainai, borok ni bo ye chwng snam ye khwnai ma. Asa khosai gadi. Borokni bo ye chwng tongthai snam ye khwnai ma. Borokni bo ye chwng ha no twi khoi ye khwnai ma. Aboni bo ye tini chwng achuk ye kau ma ma cha le o. Hinkhe Kalibari panda o se chwng aswk serious khe ye kau ma cha lai ye department bo ye serious wnglai tongmai o khe. Chini bo, chini generation no mwthang ma, chini ha no twi khoi ma. Chini Tiprasa, somosto jati, Uchoi, Riyang, Jamatia, Tripura, Kaipeng, Molsom, joto bo jati rok twi khoi mani bo hinkhe chwng tini kaham khe serious lai ye, tini krao khe chwng planning lai ma dorkar. Abo sing se chwng tini ro o achukye kauma ma chalaio. Thethani kokno bo chwng bujailai ma nang tongo. Mani hinkhe chwng nchi paimani joto se nchio. Are hinkhe pho bo nchi pai tongmo rokno lama hamya o twina ma bo ye, lama kro rimani bo ye, kwbangma sorojontrona kheni bo ye National Party rok phai tongo. Bekhe majak party, BJP party, CPIM party, Congress party, bo party rok phai phaiye, para para o sok phaiye, chini bo Tiprasa chwng thaha thaha hinlai tongmano, bo thahano swbaini chesta khe tongo. Mamoni bai thahano swbaini chesta khe tong, abo karon tongo. Jepho chwng Tiprasa no thaha wngya hwnkhe, beni dophani borok rok, beni dophani borok rok phaing kao. Jepho chwng thaha wngkhe beni jati rok, wngkung klau rok, borok durbol wng thango. Hwnkhe chwngno chini thahano swbaiye, borok shoktisali wngye, chini dophano, chini Tiprasano bekhe thumphima, abono se borokni chesta. Khe chwng chini Tiprasa rok le bosor bosor ake pochi chwngno thumphai eso se twi o. CPIM bai chwng bosor bosor thumphai a. Thumphai apho he he abo. Thumphai apho he he CPM. Thumphai apho he he CPM khe chwng sorkar abono bar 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 khe sorkar TV ye. Last o khe CPIM no chwng tani mchung siya. Ela tha. Chwngno betha khe thumphai a chwngno le chwng le CPIM le sojjo khe siya hiye. 2018 o khe chwng jotto cholo paltai hiye sorkar slai le ha. CPIM no chwng nai slai ha hiye. Jepho chwng sorkar slai le ha cholo paltai hiye. Chwng jotto vote sulai ha. Vote suye BJP bai IPFT jut sorkar stam lai ha. Chwng pa jotto thang ye se. Aipho borok chwngno tma hiye kau ri ha. BJP rok basa aipho miss call rikhe, phone bai miss call rikhe se chakri mainai pho. Miss call rima bai chakri ale life o bai abo khnaya ko. Poriye interview riye pass wngkhe se chakri. Abo le khna ha. Ani phipo miss call bai chakri. First time khnami. Ani phipo abo lekha pora paijaha. Chakri laye songsar khaye nukhung khani chumi. Miss call rwi nai jaha chakri de maino hiya. Chwng Debbarma o master phrwng pai tongnai rok. Phuha khe thung laiye. Break time o khe miss call rilai jao. Chakri de maino, chakri de maino hiya.